Hambai belek heno tini o sarik jorao phai belek khaksangma tongthokma mankha sini sodor North Baptist Association Aisrang Mothani andaro kalaijak Subol Singh kami ban hanai mo belai khe tongthotok jaga o jagao phai kobangma Tripurani actor actress rok borok album rok shooting rok khlaimani jaga abono kari kobangma bumung ganang borok rok o jagao phai borok picnic rok khlailaio sing naile manai sini circle ni worker rok botong aisrang moto tini thangphale mani sing kisa kogrok singgai nailaiano sinaro chakra khorsa tongo sin propas to sar montu asa nono belake hambai langmani khorang tv channel ni bisingte lamsogo o jagao phaiei nang bahai ma tongkha sagrani bahai ma tongkha belak answer kutup nah kok khise bai sanan ka angar phaiei logo kipila musungni belake hambai tabu nang oroni je nugoi mokol bai thang je nugmani bai mane chini Tripura haste obo hai tongo hnei agi rogo nang wansuk deman wansuk bai mai anu unugya singya dei laino tongo gari talai jo ya ba obro khise tongo ni ang siata কিন্তু তিনিaro ফাইনুক ফাইयै obo jemon ang father haste ro thangai malai aro nugui thaima haiba to kai nang or phai je tong thokma manmani obono nugui je expect khlaimani mane nino wansukma bobo haima tong ang tabo jemon chennai ni marina beach to tongwa haima tongo jemon Tripura khatrang thangai kun ekta jaga guru tongma haima tongta kaya abono karite ke sumungkai obono nugui nini colleague nini friend nini kissing sono mane tamukok bai bara sakai kasana numusong ani colleague ro khang wan sukis tong kapus kang shonibar sabtu oro picnic sar ro borno purna musu tai ko jaga nai tho nor gurna bagai phataro hasalot khana nanya orno phai nor picnic sar ro tong thomo no engineering yawo rang puisa thom bai bele hambai dini kokthai rok ni bagai angke bele hambai sini area local pastor sini sar parto saroti beseng malaikha o jaga rogo wife serok phaika ke sai khana gani wansuk me ya tini no puila ngai chini am sai rogo ba tin Tripura hasto mai night jaga hai tong hni sing wansuk me ya ngai tini hai nu phai belai khino khasrangka kai tong thoka omo hai rok nu phai angke bo jaga thangi phelai mani oro sok pailakha actually sing ngai tini nayango tin di koro thanayo ko no warok phai ko bija phai thaka gamu ke sing salamna thangani mo thok dei sing o thayo ke sa naine ni sing phai hambai belakhe dirin bo salo khaksango tongthono place o jaga ro nugui wana ma sisa kai tuni snamjak teima tijlang khotong hadai ro sini Tripura haste obo gobangma borok saimaya khuna o jaga tong hnei o jagao gobangma bumung ganang borok phai thango o teima ka North Baptist Association ni bisingo Aisrang Baptist Church Bichangma Baptist Church aboni andar kalayo Subol Singh kamino o jaga belai tongthok jong tini tenti kormo tho visit ke thang phailai phaite ora khabui nai lekha asgen tongthok abo saila nailai manane o jaga rokno jong boskang salogo wan suka jong sini pastor rok bai jong salakya jong sini sikla rokno tei jong kaisa project rok khlainai ora jong phalinga wan suk jong yang nai nai yang rok hambai mo haikeno sembusu teima kotor phatar harong ni hai jong nai manai hambai